Gusii. Nagokwani andonsia suru mwanchumo rigereria mbiyamona soko choregeta seni kiagogia Nsoko TV asubo tukoboiga wikomina kianda mutinyu komina kabiro mwaka bwechirubere 2025 na kwariganira senchira ya bene asemesa yama yakuru Nsoko ensahemo butukobo ijume igatosange na kurigereria nararia ya aine kiwe na botambe kurwase chinsemo au horogongo rwa Gusii county ya Kisii county ya Nyamira nechi county chonse 45 na ibere nchenkuru kwa Clinton Ndigi na bago John Kebati Felistas Kabendi na Brian Chaka na bago chikonkonya kuri studio ya Kabere kwa ne kiamaro gine chibicha ngochara senchirengia na bali bonse bago tubwatia sensemo ye mitandao yekerero Facebook na YouTube na toribu na Nsoko TV wasase mitandao ya ne buna Clinton Ndigi karanso ikebona sekeri emesema yakuru Nsoko ensemo achakira bona. Karibu sana. Wana mwanchu murigari atoko chaka na roboti roko bwatia hase abagayani wetani emerongene niko bono baegwa hebisero byabo byo gukorera emiremo mega yo kwenyora boseme buiki AMase eskuru ya Kisii National School. Boseme obu niko bono bwarwetwe neri shirika rya Mediation Training Institute MTI insiobraibwa Professor James Mangere oyo horenge homorkia homonene hase amaigeria yumurikito ikilforenge no arenga senseme yo roboti ro ya senchero bwikirana. Neri tukuria mwario loko basemia bagayani abayia korwa asorogongo rwa Gusii ime skuli ya mure ya Kisii National abwo asabagayani gwetani emerongene baegwe bitabo byo bakore meremo buna bagayani abayia igotora igase Kisii National School as a training to atwarire for Monday wikarero na twakodega training ya mediation ya beire course yanene ose ere intense ase okonyora knowledge asogo chikotwara chingencho ao chigo chikokonya abantu baito especially a community ya Gusii asogo chikotwara amangana abo gose ebina byabo ogo Taiwana ase kugaya no asencherera raisi abagayani abwa abayabono nigo babere bagosemegwa ase ikeyemo neri shirika rya Mediation Training Institute ero bachikogaya nebina ase binyoro nemechieri bagalyo kogenda ase bigambero lyeri chiko itukoria rero muroje maegane na bagayani mediators bali babere trained professionally a weekend man akonya tolega Kisii National School to ba trained we have assessed them bali tayari bali bono koenda siko inde bakonye abantu ko gayana amatatisa abo egere moko genda chikoti mwachango chandika chibes cyagenda chinyinge abantu baminto mo maetenga Gusii ebina biro ebinge kobwamo ne byamalemo ebyechi family ebyechi kanisa ne bina binde byonsi biri bitosumbwete gokwana nabararia magega yo gukora ko basemia abagayani abwo nigo Professor James Mangere oyore omo president bwere shirika rya Mediation Training Institute abagayani abagayani abwo obokarari obuya bobogayani so onye ko nyomba nande mediation abakuba trained even if you have retired. In fact the retired people have more experience na boro cha bande bali mayagaiga. Even young people Gen Z they can be trained because kuisi go solve issues koromoke abego Patrick Nyagosia oyoro munyakerogo bwabagayani be county ya Kisii nigaro kyo magokoye gochia ase shirika rya MTI ase okubasemia bagayani abayia na igo koigora chinchira chokogayane bina na gusonsorana asobwango tubwate internationally certified professional mediators babeire ba mentira se Gusii ande basoire se center ya ito mediation muna president ya tebire okonya binte binge na koroso bwa matobia tuakire bya Kisii National School sogo tokonya gokora mediation training participants sogo tuegena ande tuabalikire Gusii ngima ono tubwate mediation center very strong in Kenya egati abaria babere bakonyoro bosemi obwo bugayani ase ikenge mabono nigo bayagwe bisero byabo na gatobuna nigo baratyo kore mirimo yabo yo bugayani asobwa sioku itangania ongwa kangambi ya mono ase president yeito ya
MTI koleta ubuyo boiga amasomo manene muno igoro ng'aki toranyare kugaya n'abantu baito ase eng'encho emechando tore nero muna mwanya abantu na kurigereria ng'a nchera ki toraikere koigwanana yagera twakeani noe na marwaire amanga agocha ase emebere yaito. Mumanyete buna abagambi mbabwate ebina ebinga ase chiofisi chiabo bono areko request abagambi ng'a ekero mwanyorire ebina bikoba overwhelmed just simply send them to mediators batrainiri bono mubwate mediators abangeni kisi bono baina babakonye egere badecongest even the courts. Amene buna obogayani bwa mang'ana ao negenchekia ekyo kiracheko kiania ekerengo kiebina ebyo bikoirwa ase abagambi n'ebigambiro naigwo obosemia nigo bwaruro gochiasa abantu bonsi kobwania obogayani igenerete omorembe ase society naende nkorana nina mbiamana ase president yaito yatutrainire yatwaire amasomo amaya bono abantu aiga gusii onkobasaba bali mwensi mobwate disputes gose mobwate ebina byamenyire chikoti gose n'emyaka 20 irani ebina ebigocha ase mediation. Inko reporter ya Nsoko TV kurwa ase county ya Kisii editoriane Wycliffe Orenge. Memono morikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchera yobo ikira no mwanchu morigaria togosuka bosio abarai kurwa ase byombe ao niko bono baire ribagari abo na gukwana negeteseni kegagia Nsoko TV amang'ana y'eng'encho ayo arengete kegima koegeria hegesaku kyomogusi egati abo niko bono baruro koboria gochiasa baibori baenekie bunango kine bare egesaku buya abaiko basemi niko bwabo tokiro gochiasa basae baenekie bunango beka baro mokibu gwekarakaria na koegenderia sobogima bwabo ande mono chinga kechiga bakwyarokania chinga kechiga bagarokandire konyara koba koegenderia na boigo obogima gokonga bunago tumanyomori kito Vincent Monda. Lydian Mogendi no mudirector se bodi ekoligereria machika sobotume kibwe para gose usalama barabarani. Lydian nigago ichana buna ase chiripoti bakonyora ase chiofisi chabo nigo chigoteba buna enusu yabaria bagosiria obogima mbali bagotare Kenya. Boigo abarundi chipigipigi nigo bagoistaransia abana mutu yabo tibakomanya buna ebiuno bikoretwa nembeo mbiro. Bono nigakoboria omonene atokonye twerende chingaki echi chesuguku. Amachiko yepara mbali kolenda buya. Bono gakinchente neinendo no moichano asengencho abantu banyasaye tongeta akababo gima bwabene basirira amagima base chipara gwetore ne basokana bono gaki asengencho chisabali chire chinyinge kereke Yesu buku igona atenenira akobasabera nyasaye tata tuntu de chipara chaito na manyinga Yesu nekero to gweta na magoro sore chinyanga chipibio chigari karanche otoira buya na ndo otoira nibuya. Omong'ina Lydia Kemunto Nyandege no mugusio mamenyi bwe county ya Nakuru naende nigaro mwabisa asoborwale bwemete yekegusii Kenya ngima omoichanoye ekegori gekenigo kibwato bosani obonene gochase ebinyuwa biri bigotindia egento boiga goteba ande akenembwa kurwa saba ibori ekegori eke abana bake abasubati mogendete konyora abana mobwata maruko boko iki moko boria abana iki abang'ina moko na kolera mogo teba abana baino basarekire abagaka more igaiga iki moko boria abana abamagokoro buna inje iki toko boria abachokoro chisemi nobo ng'aini obo manyibwo mogusi inga ibiachia korwa se birengere bibiaino ekogera bono twachwarira abana asengencho totabegeretie egesaku kiao inga kikwa keiro mwandore inchera kikwegeirio omwano inga kikwa motebirie etoko na korusa nyama mocha. Komenta nayo Kemunto niga koegerera obugima bwemete yekegusii bunenchera ya monyo kweneke buna ngobwate tore chimbaratero chechinse buna boindi bo China na boigo Brazil amone chinde echio kogenda sinye gitali chabo kwanyora na mariogo yekenye chiaro bono niga kubolia abantu toengi chinchera chegekoro anene mono chindagera nemeteri yabakoro kariama nyabuali simeka chinkorogo inwa chira rochari goeta rusie meringa musimeka matonkono amaunjo uchakero moribe
bakanora no monyonyane eriogo bakalina guneriogo eni charana no mwabisa kuro Nyamira Rural Farmers Cooperative erekerenyo noti mugirango nari neganga yo kwegeria omusae buna kweroberia anene mono chinga kiechi chigasia keire asagoteba buna omusae aise kwegera oboremi bw'eching'eni nabo bagokora amaya kubwa goikaransa busa egento toranyara gokora ekiya n'eching'eni togachaka gosimeka ching'eni cheito ari noti mugirango bono iga buna ngokwana tobwate etundubari y'eching'eni asa abantu bagocha bapima ching'eni echio. Hii cooperative imenipatia platform kuchaka iga buna tumugirango no gosimeka ebiching'eni chechinsaga yanyeteri bagangenda go present Kenya in the Africa food system in Rwanda. I was representing bokwane ramagana erinagu. Sasa mimi nataka kuhimiza vijana wako hapa. Tukisema tunakaa chini tuletewe vitu kwetu hazitafika. Lazima tukae chini sisi wenyewe, tufikirie, tuangalie opportunity iko wapi, tuone tunajiunga na nani ili tuweze kujikuza maisha. Vincent Monda, Ensoko TV. Yemono Morikito Vincent Monda Norboti Rasenchira yoboikira ntogosukabusyo mwanchumo rigereria ya matayamo kurwa sekenyoro kyabogeka mariba kyegotoke ward yaboge kense moyo bunge kitutu chache South County Kisii nikobona yabori abantu abare no moyo bugwanja okuya kubasira urenjire mwego chokobakonya barabuko yoirania umubere bumwanchu abo oyogotebekana onyate ko bakagosiria hobogima bwaye imeyense ya Iraq chinga kya chete kwerigeria Nyagosira Felistas Kemonto Kaunda uyore bwe miaka 32 nigagotebekana kurwa chinga ki hanyara tuko bakagwikira na sense yuna kwene kyo bakoreri bwa ya satigari tiritukeri morioka aira na sense ya Kenya abakanyara ko bakagosira bogima bwa ya se chinchira chubo tutukano asebone amateyo yesokire na gotabanga nigegane tichibesa shilingi milioni 1.5 eriko yika omubiro kuyikia omubiro yo imeiga yense buna gotumanyo muri kito Pethuel Machini Nigentu kiaringi kyomugoko maiga yo musubati Felistas Kemonto Kaunda we miaka 32 kurwa sekenyoro kyaboge kamariba ebunge kitutu cha South County ya Kisii oyorweta singa yabe miaka 3 yetere na kugenda kwerigeria na boge kurigeria ya mate ya imense Iraq bono gionchukire koba mayenda manene no kule kamuranza abantu bamitotengo nyara komoreta korengana nangina niga kwerra mna nigo mwanoye erigetia sekonde miaka 2 yoka kurinda akabaterirwa ko yemento mwako yomo kubwatikana no guchikwa kurwa singa ya murigeti nonya konyokorere konda yae aki gongo sabanga kamuranja abantu bamito mwana naro no ku Felistas Kemonto Kaunda oyo cheta sense ilani kurigeria bana bae mwana oyo garwete gaiga akagenda agakole miaka 2 kera kole miaka 2 posi yae kamutebi amento mwako yomo kera mwameriri akaratiga mento mwako yomo akamento mwako yomo oyakolete bone miaka 3 akolete taleine kangana liachete gaiga maiga yokurwara segekegeke otigaretie ritukeri morioka erira na imense ya Kenya nigo musbat Felistas amnyokiwa goikanya gitari erekonyorobo bwenya na ku Rwanda bogima bwae kurinde akabekwa ICU asingina manyuwa weterenchire yesimi igoro yo kwa Felistas na gutigana na mabori amanga tabwatia machibu mwana yo berire gabo amatuka ya 3 kerabera amatuka 3 talembiri gekatoka kwana nere elindale 30 yaninge talembiri toka kwana nere kero toka kwana nere nkanyoro mwana urumemero echiro muntu tali kunyara gukwana ngo mataimo komere nyigitali ata mama nikikuja ntandosi ewe kasasta ya botuko akairu nyigitali na ngina nero chite komuira mutosi atamuireti akanya gitali akabekirwa oxygen akabekwa ICU kuruga buntu anagukwana no mwana one goikira igo oberi ko talembiri bakaboniga umwana ngake ngatebu tale 13 umwana okule bakonya kongaina ngatale 15 goikanko bwa nara ichenga mwana no kule kamuranza abantu bamitotengo nyara komoreta nonyana bo ya mateyo nigo yasabirwe shilingi milioni 1.5 eriko yeranye mubere bwo mwancho bogocha iga Kenya korende tibaranyora machibwande nabo bakombora ronne mo yariko yo mitaka siritense eri ya Iraq yoga kitwale gusaba chibesa yeto gusaba 1.5 million nechi nyingi ekenere karata metoko changa na otoko 60,000 mateyo nigo yatigiro na mabori amanga tabwatia machibu asibasabira barayibonsi n'abantu bo moyo bo wancha eriko basira ko yorento mubero yo asobwango eriko yenya ko bwatikana nekemira kyumugusi
ase chingoma chiabaikere buna batayoyete nigora sambwa sense yo asiru na kingo kora leto mwana na mkamuranje mbwate sinchibesa gusaba emilioni ya mone nusu umwana na maye goikaga tinko nyaranje bweka agoteba gusamo sande gusamo tindeke amuranje nkonyo tinko nyara serikali omwempio no temire bono ntoranyora machibu naenda tegotema Anthony Kibagende nachote akaira lirube akie serikali nkonya abantu bamuntu barusi omwana onegali Team Saudi, Team Lebanon, Team Iraq, chinse chinde cha Gulf. Tubwatira nama se kyombekeria itu tubwate. Mumanyite tokwenda Saudi okabaya abana baitu. Tubwatira na mama Felista igero ngobero yo nyari kwira na Kenya. Nte na represent kurase Team Gulf ensi ya Saudi. Basike bari konye bari Saudi abandi bayiranire Kenya. Tosoamo tosoeno TikTok live torosie group igero tokonya abana bayi tokonya na mamu abo mubiro irone Kenya. Mosene ito Richard Onyonka momoima bagoigo mongina mugimerere Doris Saburi nabago no mugava no ito kwa ujumla na bali bonse bagoche kolgi biroge bi 2027 agitwasabira bakonyi bwino matokonye tole to mubirbo mwana oyo tunyara ko batoko mani bo saboga kuripoteria Ensoko TV kuraige county ya Kisii Chepethuel Machin Rigito Pethuel Machini na roboti rwa senchira yobo ikirano togoska bosio mwancho morigereria ekiombe kia Independent Kenya Women Awards niko bono kia bwato gitoro boti roba subati haba bwate omongso boiga bakorenta mu inchiriria sebinyoro chiabisi na boigo chisekta ao haiga sense ya Kenya korengana n'abatendere bekiombe kyo niko bono batebire ekirenga negyo komene kia bunango segeta bara basubati imeyense ase bono kia bwatokire egati ya marieta ya basubati bakorire buya emeremo yabo kwene kyango ikirani baro bokoreri bwabo motendere bwa mangana maya aiga segeta seni ekigagia Ensoko TV Frida Kirubo oyo chorete okoba oibwe 52 na kane asa basubati emyemo niko bono musubati mutangani bwensere choruto mugavana bwe county ya Embu Cecil Mbarire murai w'ekiombekeri ky'abawakili Law Society of Kenya Faith Odhiambo negati ya bara ya basubati oba choretwe ase omubaro yo Okay, the equal to 100 women of influence in Kenya 2025 tumesema it's 100 stories, one nation and less inspiration, whereby we have our First Lady, Mama Rachel Ruto, anongoza the list, followed by Honorable Cecil Mbarire, the Governor Embu County, Honorable Gladys Wanga, Governor Homa Bay. We have Faith Odhiambo, the President LSK. We have Honorable Njeri Mahina, I think Women Rep. We have Reverend Katie Kiuna. We have number 7, Faith Kipiegon. We have Honorable Gadoni Wamshomba. We have Pastor Dorcas Rigathi. I am deeply aware of the urgent need to create safe spaces for women and girls across Kenya. Despite progress in legal protections and awareness, gender-based violence remains a persistent challenge in our homes, workplaces, and communities, basically places where are supposed to be considered a safe haven for us. This year, on 7th June, ICWA convened its annual summit and gala, bringing together over 1,000 women from across the country and diaspora. Leaders, entrepreneurs, creatives, professionals, grassroots champions, and policy influencers. The gathering was more than a celebration. It was a powerful space for reflection, dialogue, and collective commitment to building a stronger and more inclusive Kenya. Mancho murigeria tokumwakira mbia mono Frida Kiruba sokogendera kobeka emirobero yokone kyabara yabasubati ngo ikirani bare abakorari obuya tokosuka roboti ronde rwadiganigwa no murikito Frida Kirubo omo waziri obosomo obisomo nase wizara yobochenu Mary Muthoni niga aboria aba Kenya koene kyabuna chinga kechiga chugo chengera humoiga bwesugukungu baikabarange bari batabwati nabego koene kyabuna nko baikabarange abari abagotu ase ebinyoro ase bonagendere kuruko boria koene kyabuna bananchi nko gendera bari kwerikia hense yo moroberio boko bwato ko bokonyi bobo bwene kuru ase serikali osha.
Hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Tingaki okweroberia bosi bw'omuyiga bw'esuguku ogenderete niga abakenya baboriwe ko bainyora abagotu nabo igo ko barika ase omoroberio osha kagukwana chingaki akora etara yaye ase ensemo ya Runda eri gosanga n'abagotu nigo Mary Muthoni aenekire buna eserekari nigo yabekire amaganio y'abagotu mutwe eri oko yaikirania omwaka ogocha na kwaenekire buna nkonyora bare obogwenia boikirano. Sisi katika serikali ya William Samoei Ruto hatuna mzee wa county government na mzee wa national government. Hatuna mgonjwa wa national government na mgonjwa wa county government. Sisi tunashughulikia kila mtu katika mahali popote yupo. Na nikiangalia mambo ya health, mimi naangalia wazee kama nyinyi. Sitaki tukue na wazee hapa na hawashughulikiwi mambo ya afya. Si ndio? Tunataka kama ni hawa wazee, kama ni mambo ya afya, mtu akigonjeka anaenda hospitali anatibiwa. Na hata kama hauko mgonjwa, tunawafundisha ile binu ya kukula vizuri. Hapa tutafundisha wenye wanaweka hapa balanced diet. Ndio magonjwa, mambo ya nutrition, ndio magonjwa mengi isitupate. Ile insurance tuko nayo bwana sio, ni insurance ya kushika kila Mkenya. Tinga kecho boigo ni gaeneke buna esuguku no moyega bw'okwenekia omogoko na boigo gosabira abaminto nigaboria abakenya kuinyora ense ya Kenya asa masabo na gosabira abarai aneno morai wense Dr. William Ruto. Msimu wa Krismasi ni msimu wa furaha na ni msimu wa kukumbuka wale wasiojiweza, ni msimu wa kuombeana. Mimi nataka tuendelee kuombeana na tuendelee mpaka kuombea Kenya. Tuendelee kuombea hawa viongozi wetu. Mtaombea viongozi wetu? Mukianzia president na deputy president wake mwenye anaitwa nani? Kithure Kindiki ama yule anaitwa fire si fire, si ndio? AKA noma si noma. Sasa tuendelee kumuombea yeye na pia hata sisi kutoka hapo ministers na hawa machairman na madirectors wote. Ndio tukienda kuongea kwa ile nyumba tunakaanga chini, tunaanza kuongea, tunakumbuka wazee kama nyinyi. Omunyakerogo okenha wini ngumi nigaenekia koro kyobwanchani asa abagotu na kobaga tabu na abaibori babo. Na tumekuja kusherekea na nyinyi hii siku kwa sababu tunawapenda kama wazazi wetu. Na ndio imetuleta hapa tukiwa wafanyikazi wa serikali. Tumekuja tu kukaa na nyinyi na kuonesha upendo na upendo wa Mungu. Na tutaendelea kuwatembelea na tutaendelea kuwaombea kila siku. Kerubo Frida, Ensoko TV. Mancho murigeria soroboti uruo ruari ganigwa no murikito Frida Kerubo na otoika omwere bwense mentangani emesema ya kuru Ensoko ensa emo toskara singinche ikagitari getambe korenanda sensemo ya kabere togendra gosanga mange toskara. Eje n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi.
Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año. Biake mo mancho marigalea kwen Soko TV kwa beiro mwege no astori kwa nyaka bago sangama na intwe gesato achagete gitseni gen Soko TV. Twa beiro to koretera mangana magia na boige merobere ayo kogokya wose na boyo kumanya cinsa na 24 matuko na bire wiki. Cinga kechiga chemeya Yesu guku no to kwaneria otware esu kwengia na bono ekrato gotambuka ocho mwaka 2026 nigo to kwaneria omwako mu yabo murembe na masine. Chini gongoro kwa Pepuel Machin. Togosoa asemeyega Yesu kuna boigo omwako moya abagendia bafara nigo tokubaboria mobe maiso ase esugukweyega korwa semesa ya mangana maya na inche Frida Kerugo nigo tokubaganiria esugukwengia na boigo omwaka omoya Omukubyo neritwo abaigenwa abange kurwa chikansa bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo na boigo amarandia imegata seni gen Soko TV tochikumirana ikeraritwo ria Jumapili jakira chinsa 12 cha mambia weka chinsa inye zinyari komotogia munguru na boigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni gen Soko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Kengele zasikika, mbinguni zinalia. Sema magusi mwensi, pia sima wito kodi chinkongo chionsi pichense. Tokubatenga mwensi pigongo baganelia Christmas ekia amono mwakomo yekurugega asigeta seni kia wanchite nambe mogie Soko TV nyuranga gaigano konyora obwari mwensi pi. Kubate bari mwensi pi mubwate kalia kanda kasini obwate sangano yomino yokorenya sae nerebye ko corona and nerebye ka okwerenelia. I wish you a Merry Christmas and a productive Happy New Year. Kurwase biguruma cyane Soko semere kugutuka ingaki abande bagucingire ngeria iye bigari byabo abande nebirero no kwengerecha bali amani tuwachani kiyo bali miyobe myake menge abakachironi etu imogeti tukaira abani chi school to semere tinga konya tole be bonasi tuwa kane pamdo chironi soboro bogwa kanwengeria enke anyago bima chai no ego chaga iga ya umorunse iga bali miboni iga etobwa to boraiti bwoko ria so bimere chai ya ito oso togore baminto tuachane kire myake menge ngaki na sikike merikirikiria gekorente ngeria etabwikaine mabara itifato lieti no boy p toma yeti boy bono sabu kie mo dai ko mirana o ba edo mo ima njotale ni ki director o boy vivo tatenene tima ni dara ni ki director go mo chakande ba mitoro mubu toma edo boy nyorali chiburyaya kurwa somurikito Innocent Onyango ime yomurobiryo bw'amatabere n'enkoro y'obururu kitariki 22 cy'umutinyo yo 12 b'umwaka oyo bw'ikiri 2025
ime y'ensoko TV oboroso bw'omuguse. Eye n'ensoko TV oboroso bw'omuguse. Mwancho murigeria karibu sana sense mega ya kabere mesema ya kuru ensoko ensa emo bya mona soko gendra gusangana into nabono togosuka bosio tokomanye haya gendra ko nekiwa hase omonogeri bwa serikali imeyensi ya Kenya Mheshimiwa Isaac Mwaura nigobona bwato kiro roboti rwa serikali umwaka bw'ekiri bubere 25 okwane mambia rero kurwa ase amagacho bose chiabisi chamagacho yarambe annex imyo mocho Nairobi. Mwaura nigobono aigereire serikali ase miroberio ao hemia yaberege koenekia chingaki yairete kurwa chingaki irete oboraya sebona rokandre komo chegati yabari bakwamiria serikali asatebire buna ati babwati buyabonde bwensi ugochiase abakenya. Murikito Linet Nyambane no roboti rwa senchiro bwikirana. Omonogeri bwa serikali enene Isaac Mwaura ogikeirie bororo abarai bari bakomochia amagenderero ya serikali abwatebire nigo bare ababisaba magenderero gukwana kurwa ase omucho Nairobi chinga kyari kurwa oroboti rwa serikali ro mwaka bw'ekiri bubere 2025. Mwaura nigatebire ense ya Kenya nigo yakinire ase chisekta chonsi cha uchumi. Imeweza kusonga mbele kwamba sasa hivi kilo moja ya kahawa inauzwa kwa shilingi ya wastani shilingi 130, wengine hata karibu shilingi 150. Maziwa pia bei imekwenda juu. Ukiangalia kama ni tani moja ya miwa pia imeweza kusonga kutoka shilingi 4500 mpaka shilingi 5500. Hilo ni jambo ambalo ni nzuri zaidi. Pia uzalishaji wa kahawa umeweza kusonga mbele. Tunaangalia pia wale ambao ni wakuzaji wa miraa pia tumewaangazia bei zao mara 3. Kwa hivyo hii serikali imesonga mbele. Na ndio tunasema kwamba watu wa upinzani kwa kweli hawana agenda. Hawana agenda hawa wetu ambao wanasema kwamba wanataka kugawa serikali, wanataka kufanya hilo, lakini ukweli wa mambo ni kwamba sisi wakati tumeingia katika serikali, tukinaposema kwamba tunasonga kutoka nchi isiyoendelea mpaka nchi ambayo inaendelea, pengine watu wanasema kwamba hilo sio jambo ambalo linawezekana. Chingaki echecho Mwaura nigo boigo atogire omoroberi bw'echinyomba cherigorirense uyu atebire onchoreirie obogima bw'abakenya abange. Nigo boigo Mwaura airaribagerio ase atebire abaremi abange nigo barikigwe ase emeroberi yekerero erigokeyania obokurumi ase sekta eyo. Ase boigo atebire abaremi abange bakonyekire n'omoroberi bwa serikali bw'obwoyo bw'erigorirense. Tangible gains in food security and farmer incomes. Over 7.1 million farmers are now digitally registered, eliminating cartels and brokers in the distribution of farm inputs. More than 21 million bags of subsidized fertilizer have been delivered, reducing prices from 7,500 shillings to approximately 2,500, a reduction of 5,000 shillings, saving farmers an estimated 105 billion Kenya shillings. That's a lot of money. Nonya nabo nigakwanere enkwana y'omurai bwense yokubwekania ense ya Kenya amoneri ya Singapore. Tunaangalia kuiga mfano mwema. Tuelewane hapo? Ni kuiga mfano mwema kama kielelezo. Jambo la pili, sio tu Singapore. Angalia kama nchi kama Uchina. Nchi kama Uchina imeweza kuwa ni nchi ambayo inasaidia watu wengi sana, lakini miaka 40 iliyopita hiyo nchi ilikuwa maskini sana. Miaka 40 iliyopita na wako na zaidi ya kilomita million square kilometer milioni 9.6 na sisi hapa ni 1586. Kwa hiyo utakuta kwamba sio tu tunazungumzia kuhusu kanchi kadogo pale, hapana, pia Uchina, na umemwona Mheshimiwa Rais kuwa kule. Kwa hivyo sio kusema kwamba Kenya ati ni kubwa sana haiwezi kaendelea. Tuondoe hiyo kasumba ya kwamba Mwafrika haiwezi akajisimamia. Nigo boigo Mwaura egerere gitambukiro gia serikali yogochiako ni chishas che kambani ya Safaricom ekyo kyaberege komochigwa na babunge anene omubunge we constituency ya Kiharu. If we were to wait for Safaricom to give us the dividends of the same amount of shares, we'll have to wait 28 years to get 200 billion, right?
So instead of waiting for 28 years to get the dividends, we are offloading these shares to the market at a very affordable cost of 3 shillings per share or thereabout. And then you get that money that develops the country now. In the long run, that money is that development is going to be more beneficial, because why are we investing? We invest in public listed companies. We invest in these mature, opportunities, because we want to build Kenya. So if we get the 240 billion from there, and then it's money that you and I can buy the shares from, the Kenyans are still also going to benefit, because they'll also be shareholders of their own investment. But then we are now able to build our infrastructure, that road that goes to your home. And you've heard very clearly the president challenging the members of the opposition. Koripoteria Ensoko TV, erietariane Linet Nyambane. Memano Linet Nyambane no roboti rwa senchira yobo ikirano togosuka bosyo mwancho muregeria so roboti ronde Mokonyi bumurai bwensi ya Kenya Kithure Kindiki ritukoria rero nigo aikirana somo igabu kubekirwa hegutwa kwaba cadet asensemeria ya KWS. Kindiki nigo bono hamotogyo waziri wizara ya mangana yobotari nechingiti chiro sana asebo iganya rekoba kakobatogia haba cadet yabo hase umukeba bekire goika buikirano chikoika kubekirwa chigutwa moyogoyo nigo korekana asensemo ya Mayani hase county ya Taita Taveta bunago tumanyumuri kito Julia Obuba. Omo waziri we wizara yobotari Rebecca Miano nigaene kyoko igeke nibo erego kinia sekta yobotari na korosie nibo asense ya Kenya. Nigaya kwa naya asoma igaboko wekerwe gutwa aba cadet ba KWS. Your Excellency, these officers will be an addition to the resource that is required to propel the mandate that we have been given as a ministry and our 3 priorities going forward, that is promoting investments in the tourism and conservation sector, capacity building, and aggressive marketing that will reintroduce Kenya to the world. Wokwana Kindiki nigaenekia una serikali nigo yabekire merioberio asokorenda chingiti choro sana nonyogo kina wetu chingiti choro sana kwa beire goko enekigwa ama kiaya. Nigo Kindiki arire ira yo kutumeka chinchera chekerero erego tange bikore bunebyo. To meet growing demand, KWS is expanding in-park facilities, increasing bed capacity from 1,800 to 4,000. New facilities are already under development, with more being planned. This will strengthen Kenya's position in leisure, adventure, and MICE tourism, while spreading economic benefits across every county of our country. Voigo nigaira neriambu ya mono gochiomo waziri Rebecca Miano na kueneke buna ambachiko gareya chingiti chora sana chiko bera voigo nigago keromo yegoyo woko bekerwe gutwa aba cadet ba KWS. Nataka nimpongeze waziri wa mambo ya utalii na wanyama pori dadangu Mheshimiwa Rebecca Miano kwa sababu ameongoza wizara hiyo kwa muda sasa, na tunapendezwa na kazi nzuri ambayo amefanya kupatia wizara hiyo sera ambayo inahitajika. Na mimi nataka niwahakikishia kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi na wale wengine ambao tunakaa katika baraza la mawaziri tumependezwa sana na kazi ya waziri Rebecca, na tunamuunga mkono katika kuendelea kuongoza wizara hiyo. To the 147 cadet officers graduating today, you are now equipped with requisite operational leadership and technical competencies necessary to address emerging threats in wildlife protection, environmental security, and natural resource governance in Kenya. Julia Obuba, Ensoko TV. Bemona murikito Julia na roboti rwa senchira yobo ikiranu tokore negase kaunti ya Nairobi mwancho murigeria haba Kenya niko bana babo uri gwetanga kurwa se chibura buro chinga kechiga chemega Yesu guku
okuno kuborirwa kwa rurwe no mwakili Cliff Ombeta okwana kurwa somo chu Nairobi homogoroba bwiri tukoria rero Ombeta ni gobono aire ribaga na kurwa hokuboria gocha sabarundi achigari kopa maiso chinga kechiga chokoenekia emibaskane menge gendrete koenekiwa ase chipara hanne chinga kechiga abiria bange bakogenda ensemo ya risab nenchere moyo gochigo chengere mega Yesu kuna bego kwarigania umwako moyo Abantu bakora gende school. Inda ba usinto anchi des kumon. To anchi te gutara, to anchi te guikaka. Tege tika bandara bakora monto, bona ya ge visa katama. School gura twarira magana. Nenda magana mangi akora. Chise ni kora to kache. Wanyara wantu baganyere wanyara wantu bagwatemyo bate chise mo kumira na sekita se tengere wose ya sama to menene bakare kurani mwacha kaburwana ene mono monene vijana bako bakora kwa lambate bya mangana mu bitari mabona ende bone yekere machire suku tari se imochi kwenda mutakiri muchikorwana sherera aria Ebonde kubatania bantu. Nge vijana tiambate ba vijana ba kusimura. Ene bona muna siasa ya chakire. Ende mumanye tengo to nto atwaro mumuranero soka. Bona muko kumura nabantu bande bali ba support abantu bande batari go support. Ebirengere be kiro monto tiare asiki birengere byo montonde. Mo basko Rwanda because of she difference she politics. Na ende bono chipara kere kwanyure ento kyao usekere kwanyure rongoli eri uru ateba kere kwanyure rongoli eria ibinde byo koroka chimoreka chigari chipigipigi kokonyara kwanyure rongoli agwesanire naboko tige pigipigi yo umuntu ndanyegendi usotige nyombe kero maitenero uchikonyure rongoli ajali chatokire gusinere chinyinge sana mwarra mangana aba chibikibere chatandikirwa chi drivers abantu morali gusi emwanete mobe very careful kire mokwendi chigari chiri abantu barali chi passenger chirali bali nabantu nyama bali nabantu mubogoreti nonye gwatindira manya bali bande barumba taite na baro baikase baguchia wasase bakogenda safely no bogima bwabo tiniko bakani kunyura rongoli ero kanyu ibintu binde byonzi kali lakini beka be careful ada istimba dikende na bazagane eri sukengia na kana eri amantama na basabere mwensi to mirane naende nonyeshe nko kande ku this December nimbota mangana ndatebya abantu babere tato ande nabara basiko ba shocking asa abantu lakini kerengo cha kunyatura nalimorama Toskobosio mwancho morigereria mwaziri hotenete wizara ya chisemi mheshimiwa Ogambari tukoria rero nigo aikirana asomo igabwe ntunde 55 na gatatu yokobekero gutoko aborokiwa ase University ya Kenyatta maiga no mwaziri Ogambari ribaga yokoenekia emeroberio serikali yabekire yogocha koeneke bunango kinere chisemi cheigoro na koenekia buna bakori meroma ase chisekte echo ngo kinerwa bare obokoreri bwabo koenekia serikali yense ya Kenya gwetira chisemi kubwatira nere na magandro asobotumeki bwe chinchira chekerero mwaziri boigo nigo araria okobwato kwa bene kwa machibwa KJC hayo bwato kwa bwangoiga na boigemero berio yokoenekia buna chiskuru chiri abaroki wabarache gosoa gochakera omwakonde nkobwato kwa chiarenge chinsaisane mo chia bono mugaso na bono ritkoria ankyo ose gochake tukoria anke abaroki nigo barache ko babako bwatie chiskuru chiri banyare ko bagochorerwa mwaziri boigo nigo aerera igitambo kire serikali mukire wetera se wizara yaye kubwatoka igati yechibesa gochia se abaroki obe university aba inegetie omugira samatuko aetire asibona atebire nige wizara yobegetemero biro yogochia kone kyangu ikiraniere ensemo ya kabere yokubwatoka chisire cyo cyabarwa be university ase budget yo mwako gocha bwe chiri bubere 25 no yomo. This sector has begun to prepare for the monumental shift that will be marked by the entry of the first cohort of CBE students
into higher education in 2029. These are the students who are being transitioned to grade 10 by January 2026. They are being placed today, and by noon today, we will start checking to know which schools they are going to. They are due to transition to our universities in 2029. Ladies and gentlemen, this new generation of students, molded by a competency-based curriculum, will arrive with different skills, different expectations, and a proficiency in practical application and critical thinking. They will demand flexible, multidisciplinary, and technology-driven programs. I look to Kenyatta University as a recognized trailblazer, a market leader in education, to set the standards. It is such a profound joy to join all of you here as we celebrate the achievements of the class of 2025. Let me take this early opportunity to congratulate all the over 5,800 graduates today. Congratulations. Chidagika hikomi na inye mwancho murigeria chitigarete nyarako bagi koroga chinsa ibere chiabona botuko wikirawo rodo ikiro mwerio wa maiya koru ensoko enza eyamo haso botuko boiga kugwakira mbiyamo na soko sangana intu koru toga chagete ikachinga kechiga abego mbiyamo no gochia sabari kibaito ba mangana bana kyabuna nko ya sangeri bare ayegonsi asenchera erengia gikoroga chinsa isato dochikomera na igana ndeto sange ayegane gatia yanda manga asenchera yobo ikerno kurenda sabonega gendra kwego kene meroberia gendata sembeo yensoko TV nchenkuru kwa Clinton Ndigi, John Kebati, Felicitas Kabendi na bego Brian Achaka na ubanko nyakure studio akabere kwa nekia merogine chibicha ngochara senchirengia.